Bonjour, voici le modèle XC16 inspiré Barrego avec la variante du bras oscillant aluminium à la demande ou la version bras oscillant acier rond molybdène diamètre 35 pour être éligible avant 1976 avec le bras oscillant acier ou après 1976 après le bras oscillant aluminium de section rectangulaire 50 x 25 x 4 dp. Toujours le réservoir vinyle ester finition gel coat avec couleur à la demande, les composants plastiques garde-boue avant, plaque latérale, garde-boue arrière ainsi que la plaque phare, fabriqués chez les entreprises Thermoformat dans le Doubs par monsieur Éric Bazin, 6 coloris au choix. Fourche Kayaba diamètre 43 préparé. Frein double cam avant issu du moyeu Honda XLR 500 de 1982. Moyeu arrière également Honda de la même génération 1982. Rorayonné en 18. Tringlerie de frein en inox, pédale inox montée sur bac bronze graphité, collecteur inox, boîtier Vortex à l'arrière, on va y revenir dans quelques instants pour avoir des explications. Le boîtier Vortex, à l'intérieur, une liaison, on suit le tuyau avec un papillon en bypass dans la boîte à air. À quoi ça sert? Ça sert à homogénéiser les gaz de combustion en appauvrissant ou en enrichissant directement en roulant. On le sait tous très bien que le monocylindre peut poser problème quand il commence à monter en température. Rendant les gaz de combustion homogènes via le vortex, on crée comme une circulation d'air frais à l'intérieur de la combustion directement sur l'admission. Merci à notre partenaire également YSS pour les amortisseurs que nous distribuons directement via l'usine.